Gratias Domini in aeternum cantamur, erubit generationes annuntiamur fidelitate tua amore meo. Ex tuli electum decoro, oleo sancto meo ungi eum. Ut tyrannus mea sit semper cum eo. Brachium meum confirmenter eum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ex tuli electum per populum, oleo sancto meo ungi eum. Ut manus mea sit semper cum eo, et brachium meum confirmenter eum. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, hominibus bona voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, sanctam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater, Pater omnipotens, Domine Fili Unigeniti, Iesu Christe, Domine sanctum, fidelem et universum Christo, Instaurandum sanctum Pium, Summum Pontificem caelesti sapientem Apostolica, quod et in reptor isti, concede prepotius, ut eius instituta et exempla sectantes, praemia consecramur aeterna, per unum Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Thessalonicenses. Fratres, fiduciam habemus in Deo nostro loqui ad vos evangelium Dei immoto solitudine. Exultatio enim nostra non de iure neque de immunditia neque in dolo, sed sicut probati sumus a Deo, hoc redeunt nobis evangelium ita loquimur, non quasi homines placedentes, sed Deo qui probat corda nostra. Neque enim aliquando fumus in sermone adulatione, sicut scitis, neque in occasione avatiae. Deus testis est, nec currentes ab omnibus gloria neque a vobis neque ab alio. Quum possiemus vobis honeri esse aut Christi apostoli, sed facta sumus populi in medio vestrum, tanquam sit nutrix vobia filios suos. Ita desiderantes vos propitiare volebamus gradere vobis, non solum evangelium Dei, sed etiam animas nostras, quae enim carissimi nobis facta estis. Annuntiavi iustitiam in quietum animo, perfeci labora mea non fuit ineptitu nostri. Iustitiam tuam non obscurti in corde meo, fidelitatem tuam et auxilia tua ignoravi. Alleluia, alleluia. Paras mihi, mensam in Ierusalem caput meum, calice meus oberitus est. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus Simonis Petro: Simone Ioannis, dilecris me? Placis, dicit ei etiam. Domine, tu scis quia amo te. Dicit ei: Pasce agnos meos. Dicit ei iterum: Simone Ioannis, dilegus me? Ait illi etiam: Domine, tu scis quia amo te. Dicit ei: Pasce agnos meos. Dicit ei tertio: Simonis Ioannis, amas me? Contristatus est Petrus, quia dixit ei tertio: Amas me? Et dixit ei: Domine, tu omne nostri, tu scis quia amo te. Dixit ei: Pasce oves meas. Dominus con vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Venite, Filii et Librum Aeterna Domini discebit. Venite, Filii, audite me. Timorem Domini docebo vos. Per intercessionem Beati. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, Aderat dominationes summum potestatis, caeli locum virtutis ac beatae Seraphim, socia exultatione concelebrant. Cum quibus ad nostras voces unum ibi est, deprecamur supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Sanctus Deus Sabaoth. Plenus in caelo et terra, Hosanna. Benedictus qui venit, Hosanna. Vindicante Hosanna, nostri Iesu Christi, sed et beati Iosephus iuxta Virginis, supplicamus Patrem tuum et copiamus Hic est in calix sanguinis mei, Dei, qui pro vobis ac omnibus datur in remissionem peccatorum. Unde sit labor Domino servitor, sed et praeter Sancti Spiritus Domini nostri, tam beata passionis necrorum et resurrectionis evangelii nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis solutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Domine non sum. Domine non sum. Domine non sum. Misereat vestri omnipotens Deus, et miserator ad vestras benedicat vos ad vitam aeternam. Intenditque ad se remissionem peccatorum vestrorum, timet vobis omnipotens misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intris sub tectum meum, sed tantum verba et solvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intris sub tectum meum, sed tantum verba et solvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intris sub tectum meum, sed tantum verba et solvetur anima mea. me manet et executibus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mensae caelestis verte refecti quaesumus, Domine Deus noster. Ordinamenti ente sancto Pio summum Pontifice, fortes efficiamur in fide, et in tua sumus caritate concordes, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missae. Benedicat vos omnipotens Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Haec erat in principio apud Deum. Omnia per se facta sunt, et sine se factum est nihil factum est. In ipse vita erat, vita erat lux omnium, et lux in aemis lucet, et aemum non comprehendunt. Fiat omnis missus Deo, cum innamorat Ioannes. Hic venit testimonium, testimonium praeter lumen, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux, sed testimonium praeter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, mundus factus est, sed mundus eum non cognovit. Propter venit uxorem ei non accepit. Quotquam eum accepent, eam dedit eis potestatem filios Dei fieri. Eisque omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate virum, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam quoque si unigeniti Patre, plenum gratiae et veritatis. Vir intercedens sancte pius, liberaret vos a omnia mala. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Let us pray. Glorious Pope of the Blessed Eucharist, Saint Pius X, who sought to restore all things in Christ, obtain for me a true love of Jesus, that I may live only for him. Help me that with sincere, lively fervour and sincere will to strive for sanctity of life, I may daily avail myself of the riches of the Holy Eucharist in both sacrifice and sacrament. Through your love for Mary, the Mother of us all, inflame my heart with tender devotion to her. We ask this through Christ our Lord. Amen. Pope Saint Pius X. Pray for us. Pope Saint Pius X. Pray for us. Pope Saint Pius X. Pray for us.